see mees ka vaatas mind sellise maia näoga ja ütles ahaa, njam, njam, njam. Me naised hakkame näägutama hästi palju, mis on kohutavalt õudne, mida mehed kõige rohkem vihkavad. Ja siis raha hakkab tulema. Ja niimoodi osa teevadki. Sa näed ikkagi väga hea välja. Mida sina endaga teed? Piimavannid, šampusevannid. Mis neist siis nagu tõsi on? No nii, tere armsad sõbrad. Mul on teid väga hea meel üle pika aja näha. Ja mul on tõsiselt vinge külalise olen täna siia sikutanud ja mul on üli hea meel, Anu, et sa täna Rakveres oled. Ja ka selles mõttes on mul väga hea meel, et me oleme peale selle, et me oleme Anuga tänase päeva kokku ilusti leppinud, Anu on õigel ajal õiges kohas, mis on väga lahe, aga mida me küll täna teinud ei ole ja mis on ka täna päris intrigeeriv lugu, et ma olen Anule saatnud ühe lause, et kas on teemasid, mida me täna ei puuduta, Anu vastas mulle ei. Nii et täpselt nii palju me oleme tänast intervjuud ette valmistanud ja see on minu jaoks piisav, et siit hakata kuskilt minema. Kas teie armsad sõbrad olete selliseks vingeks skandaalseks intervjuuks valmis? Ma tahaks su käest Merje küsida, et kas sa tavaliselt, kui sul käivad külalised, kas sa saadad ikkagi neile mingid teemad või vihjed ette ka? Tead, see sõltub inimesest. Mõned inimesed soovivad seda, aga mõned inimesed ei soovi. Ja mul on üks intervjuusid tehes, üks just nüüd, kui me siis salvestasime intervjuud, ma sain enda jaoks nagu veidi sellise kehva kogemuse, et ma intervjueerisin Tiit Trofimovit. Ja mul oli väga kindel põhjus, miks ma tahtsin temaga rääkida, millest rääkida, aga juhtus siis see, et me otsustasime, et me saame 30 minutit varem ennem kokku ja lõptulemus oli see, et ma jõudsin selle 30 minuti jooksul ära rääkida need asjad või küsida ära need asjad, mis mind siis huvitasid ja kui intekas oli läbi ja ma vaatasin siis seda kokku pandud salvestus, siis ma sain aru, et sellel teemal me ei olnud enam ühtegi sõna rääkinud. Ehk selles mõttes läks nagu kehvalt, et ma olen ka samasugune impulsiivne küsija, et kui ma saan juba teada, mis ma enam küsin. Et eelkõige mulle meeldibki ikkagi teada saada seda, mida ma päriselt ise tahan teada saada. Nii et mul on üli hea meel, et sa siin täna ole, et ma olen seda kohtumist väga kaua oodanud. Anu! Ja ma mõtlen, et kui sa väga õudseid küsimusi esitad, siis ma just varusin endale klaasikese veini ja tavaliselt inimesed, kes mind suudavad närvi ajada, seda juhtub tohutult arva, siis see klaas lendab kohe näkku ja sellega on meie intervju lõppenud, et on ka seda juhtunud, aga tohutult arva ja mida vanemaks ma saan, seda harvemini seda juhtub, sellepärast, et no tõesti, no üllata mind millegiga, kust ma ei ole, millise solgi pangega ma ei ole vastu pead saanud ja mida mulle krae vahele ei ole kallatud, et mulle tundub, et ma olen ikka kogenud päris palju, saanud päris palju haiget, on palju rõõm olnud, aga no ma võtan huviga, anna tuld. No nii, aga hakkame siis peale. Mulle meeldib väga seda vaadata või jälgida. Nüüd ma saan sellest aru, et see skandaalne Anu või bravuurne Anu on selline kuvand, mis sa oled endale võtnud. Kas sa oled seda teinud teadlikult? No loomulikult ma olen seda kunagi teinud teadlikult, aga täna ma olen üsna maha rahunenud ja kõige kummalisem on see, et täna kui mind kutsutakse kuhugi esinema või mõnda üritust läbi viima või esinema või rääkima millestki või isegi mingit brändi esindama, mis tänapäeval on ju moes, siis lõpetuseks alati öeldakse ja siis need inimesed, kes sinna kogunevad, nad on kõik normaalsed ja nad
vaata , ärme lähe üle võlli , jääme sündsuse piiridesse , siis ma pean iga kord lubama , okei , ma ei tõmba seelikut üle pea , onju , ma ei hakka seal šampanjat pritsima , ma ei hakka rääkima , ma ei hakka ropendama , mida ma teen üha harvemini täna , ehk siis see bravuursus , ütleme niimoodi , võib-olla see skandaalsus on must rohkem nagu vaibunud ja noh , see bravuurikus on ikkagi järgi , aga see , võib-olla see labasus võib-olla on ära kadunud , et nooremana ma olin pisut labasem , et kuidagi meri oli rohkem põlvini ja täna ma ei koe , et mul oleks enam seda vajadust kuidagi niimoodi hõlmad laiali ja ma olen valmis ükskõik mida tundmatus kohas vette hüppama , et võib-olla ma täna jälgin rohkem seda , mida ma suust välja ajan ja ka teen loomulikult . Ehk ikkagi on olnud ajad , kui sa siis on olnud see meri põlvini , et sa oled seda tegelikult teinud teadlikult , et see ei ole olnud sina . Ma ei tea , kas ma alguses tegin teadlikult , sellepärast et ma mäletan , kui ma tulin Eestisse , olin siin siit ära olnud mõne aja , vaat ma olin need 90-ndad ära , ma ei teadnud , mis siin toimus ja elasin välismaal , elasin Ameerikas , Soomes , Rootsis ja siis , kui ma hakkasin uuesti Eestis visiteerima , siis mulle tundus kuidagi see elu nagu selline nagu natukene igavavõitu või kuidagi selline nagu ma ei saanud täpselt aru , et inimesed tegid väikestest asjadest nagu suure mulli ja võib-olla ma hakkasin seda nagu natuke niimoodi toksima , vaatasin , et okei , et Ameerikas tehakse selliseid asju ja selliseid asju ja inimestel on näpud püsti ja ollakse kuidagi vabameelsemad , et prooviks ka , et võib-olla see oli natukene selline mäng , mida ma tahtsin proovida ja siis sellest mängust lõpuks kujuneski minu image ja image'ist võib-olla minu töö , sest ma läksin ise lõpuks meelelahutusmaailma tööle ja niimoodi kuidagi see pall on veerenud , et see ei olnud teadlik , et ma tahan kuulsaks saada või ma tahan nagu ma ei tea , kuidagi inimesi šokeerida , et kuulsaks ma sain tegelikult Soomes , sest minu mees oli kuulus disainer Soomes ja temast kirjutati hästi palju ja ma mäletan , et ma olin nii loll ja sinisilmne , et ma ei saanud nagu täpselt aru , et mis mõttes , et noh , täpselt see võib-olla , mida täna palju , hästi paljud ütlevad , aga ma ju ei öelnud seda või see tõmmati kontekstist välja või ma ei teinud ju seda , aga miks must kirjutatakse niimoodi . Ja kui ma läksin intervjuusid isegi koos abikaasaga andma , siis võib-olla ma olin selles mõttes ka hästi nagu no olingi sinisilmne , et rääkisin kõik ausalt ära ja loomulikult krabati sealt nagu sellised tükikesed välja , suured pealkirjad ja mõisteti nii-öelda jutumärkides mind valesti . Ja siis ma sain õudselt palju , ma mäletan , ma nutsin , halasin , olin vihane , olin enda peale vihane , olin ajakirjanike peale vihane , olin nende inimeste peale vihane , kes mind kiusasid  ja võib-olla sealt Soomest ma sain oma vitsad kätte ja sellest tuli selline trots ka natukene , et mul oli jube lihtne Eestisse tulla ja siis , kui Eestis hakati must midagi kirjutama või ma midagi teistmoodi tegin , siis ma mõtlen , et see pole mitte midagi , et ma valetangi teil silmad ja suud täis , kirjutage , mida tahate . Ja ühel hetkel ma sain aru , et see on lihtsalt mingi teater ja ma pean laskma kogu aeg üle võlli , sellepärast et muidu mind süüakse ära elavana või noh , nii-öelda piltlikult tapetakse ära . Et seda juhtuks , et mu psüühika jääks terveks , siis võib-olla ma pöörasin selle enda jaoks nagu rohkem naljaks ja meelelahutuseks , ehk siis kogu aeg ajasin midagi üle võlli , ajakirjanik küsis midagi , ma panin aga puid alla , Eestis tollal sellega harjutud ei oldud . See oli mujal maailmas , see oli täiesti normaalne , artistid alati valetavad , jumal küll , et ennast huvitavamaks teha , ma mäletan , Ameerikas oli veel eriti äge oli see , et mida suurema aktsendiga sa rääkisid , mida lollakamat jura sa välja ajasid , mida rohkem sa oma lapsepõlve või mineviku kohta valetasid , noh , seda ägedam inimene sa nagu olid . Võib-olla ma hakkasin seda proovima Eestis , aga näe , mis välja tuli . Lõpuks täitsa normaalne inimene olen täna , hea , et ma hulluks ei läinud . Kuule , aga lähme tagasi sinna siis sinu noorusaega , kui sa ju tegelikult ju läksid peale keskkooli , siis kohe Soome ja no ju ja ju kohe ju ka abiellusid ,
mis... Ma kõigepealt abiellusin ja siis alles tänu sellele sain ma Soome. Just, no aga oli see siis selline ikkagi põhjus lihtsalt see, et Soome pääseda? No tollal Nõukogude Liidu ajal siis oligi ainuke võimalus. No oli kaks võimalust loomulikult, kas siis olla paadipõgenik, minna paadiga või siis põgeneda või siis abielluda. Ja mina noore, naiivse keskkooli lõpetanud tüdrukuna mõtlesin, et et mis see keegi kiirem viis nagu oleks. Ja tõepoolest, ma krabasin nagu esimese ette juhtuva välisma mehe. Esimese ette juhtuva soomlase. Jaa, mulle tundub küll. Ma olin sõbranna Pulmas, kes abiellus Soome ühe ehitajaga. Ja ma olin seal Pulmas ja ma ütlesin, ma raban ka siit kähku, nagu vaatasin silmad vilast ringi, vaatasin, mis kes seal vaba mees on. Ja tõesti täitsa loll, no, täitsa ma tagantjärgi mõtlen ikka, no kus see julgus tuleb. Aga noorena sa oledki natukene selline rebel, et no, ei mõtle ju mingite tagajärgede peale. Kus mu ema silmad olid, ma tahaks täna küsida. Issand, jumal, tuleks võinud mulle käe ette panna, öelda, Anu, kas sa oled lolliks läinud või? Aga ei, emal oli vaja tööd teha ja oma asju ajada ja tal olid muud mured. Ja mina lihtsalt otsustasin siit ära minna ja võtsin esimese ette juhtuva mehe. Tead, ausalt ma ei teadnud isegi, kus ta õieti elab, sest mulle tundus, et Soome, et kui ma nüüd saan Soome, et see on nagu Helsingi on ju. Kõik Soome televisiooni olime vaadanud, jube ilus tundus, kõik oli nii värviline, kõik oli nii äge. Ja ma mõtlesin ka, et, no, et Soome võrdusmärk Helsingi. Arva, kuhu ma jõudsin siis? Porisse. See oli nii õune. Ma mäletan, oli novembri kuu, kui ma lõpuks Soome jõudsin ja ma tulin sadamas laeva pealt maha ja mees oli vastas, ma auto ja kahe sõbraga, tuttavaga. Ja et no, käisime restoranis söömas ja et nüüd hakkame koju sõitma, kuhu me sõidame, mis siis, ma ei tea, mitu sada kilometrit Porisse, vaata kui loll. Et ühesõnaga täielik sinisilmne tütarlaps ja sinna Porisse me sõitsime ja aga ma pean enda ikkagi kiituseks ütlema, et sellele mehele ma ikkagi olin öelnud, siis kui ma taga tutvusin seal sõbranna Pulmas, rääkisin oma kurva loo ära ja rääkisin selle ka ära, et ma tahan lihtsalt Nõukogude Eestist minema saada, et palun aita. Ja mul oli tegelikult Eestis peigmes täitsa olemas ja mina jällegi väga aus ja sinisilm rääkisin ära, mul on peigmes ja palun, et meil on selline plaan, et me tahame Nõukogude Liidust välja saada on ju, ja mõlemad siis abiellume, Peika abiellub, mina abiellun ja siis noh, et ühel päeval Soomes kohtume. See mees nagu vaatas, tundis mulle kaasa ja ma ei tea, kuidas ma seda lugu rääkisin, kui õudne meil kõik on. Ja tõesti, mul oli pisarad ka silmas ja ta ütles, et ta aitab, et ta päriselt ka aitab. Ja mina jällegi sinisilmsena mõtlesin, et okei, see mees aitab mind, sest et kui ma Eestist lahkusin, noh, raha ei saanud kaasa võtta, siis ma mäletan, et ma võtsin kaasa selliseid asju, mis olid Soomes päris kallid. Et seal oli siis jõusaali varustus näiteks, noh, igasugused hantlid ja asjad, et need maksid Soomes kohutavalt palju. Venemalt sai neid tollal spordi asju jube odava hinnaga. Siis millegi pärast kummipaat. Meil kummipaadid olid hästi odavad, Soomes hästi kallid. See oli mul kaasas. Klaver pakiti mulle kaasa. See oli Soomes kohutavalt kallis, Eestis väga odav jällegi. No, ühesõnaga sellised asjad olid, mul oli nagu kaasavara, kaasas kõik. Ja ma ei läinud üldse nagu seda meestki ära kasutama. Et ma mäletan esimene asi, ma ütlesin, kui me sinna kohale jõudsime nii, et nüüd ma teen need asjad rahaks ja siis ma üürin korteri ja ma lähen kooli, hakkan keelt õppima ja nii edasi, nii edasi, lähen tööle. Aga see mees nagu vaatas mulle... Otsa ütles, et oot, kas sa ei saa nagu aru, et sa pead muga 3 aastat abielus olema, et üldse elamise tööluba saada. Ma sain, et jällegi, no, et ma olen natukene selline kärsitu, natukene üle jala vahel asju tegev tõepoolest ja hästi emotsionaalne ja hästi selline, nagu, et kõik asju on vaja kiiresti. Et sellega ma panin ka jällegi puusse. Ja abielu kestis siis 3 aastat? 3 nädalat.
et ma vaatasin, et ma kähku sealt Porist minema saan, sest see oli väga depressiivne väikelinn. Võibolla tänaseks ta on kindlasti muutunud ja noh, seal ju toimuvad maailmakuulsad Pori jazz üritused ja kõik. Aga ma ei ole peale seda, kui ma sealt minema sain, ma ei ole suutnud sinna tagasi minna. Et mul on täielik selline ei-ei barjäär. Et mees tõesti õõrus käsi ütles nii, et sina jääd nüüd siia, meie peame olema abielus ja mitte miski jõud seda ei kõiguta. Ja mina panin käed puusa, ei, ma valetan, ma ei pannud käsi puusa, ma võtsin telefoni, helistasin koju emale, nutsin lahinal, ma tahan tagasi tulla, helistasin peigmehele, ütlesin, kõik on pekkis, vaata, mis juhtus. Mu plaan ei lähe nagu teoks, et ma tahan koju tagasi. Ja siis see peigmes ütles mulle, et oot, et nii nad asjad ei käi, et ära tagasi küll tule, et me kohe leiame mingi lahenduse, et siis ta hakkas seda lahendust otsima. Aga tõepoolest 3 nädala pärast umbes nii. Ma istusin Helsingi bussi peale ja sõitsin Helsingisse. Mul on pennigi raha. See mees närukael võttis kõik mu asjad ka ära. Ma ei saanud nendest mitte sentigi. Ja ma läksin bussijaama, ma lähtan Pori linnas ja lahinal, jällegi naised pidagi meeles, lahinal nutta tuleb kogu aeg. Siis sa saad, mis sa tahad. Nutsin seal bussijuhi juures seal ja ütlesin, et kõik on pekkis ja mul on nii õnnetu ja mul on nii halvasti ja ma pean kohe Helsingisse saama ja ta ei saanud ju mind ilma piletita bussi lasta. Soomlased on jube korralikud inimesed, issand jumal, nad ei tee mitte ühtegi vale liigutust. Siis ta peitis mu kuidagi sinna tagumiste istmete viimaste pinkide peale, ütles, et okei, tal hakkas must nii kahju, et ega ma ei oleks nõus seal bussist olema nagu seal treppidelt ära ka minema, et ta paigutas mu sinna ära, sai aru, et mul on väga vaja lahkuda sealt ja ma lahkusin sealt. No nii, aga sinu lugu läks ikkagi ju ägedalt edasi. Lase aga edasi. Oh my god, me võime siin hommikuni rääkida. Et siis see Eesti peigmes, kes pidi ka mulle kus juures hiljem järgi tulema, tal oli ka naisterahvas välja valitud soomlanna, keda ta juba varem tundis, tema ka abielluma mulle järgi tulema. Tema hüppas muidugi alt ära, ütles, tema ikkagi kodumaad reeta ei taha, sellepärast, et ta oli vist KGB nii võrrad ära hirmutatud, öeldud, et kui sa nüüd lahkud Eestist, siis sa mitte kunagi siia tagasi ei saa, sa oma vanemaid ei näe, sa oma lähedasi ei näe. Ja mulle öeldi sama asja, mul nagu, ma nagu kuidagi ei uskunud seda, see ei tundnud nagu reaalsena. Tema uskus ja tema ütles, tema ei saa niimoodi ära tulla. Ja seal ma üksi olin, aga no nii palju ta aitas siis, et ta organiseeris ühe hea Soome tutu, kes siis oli meil Helsingis üks tuttav, et noh, et sa saad alguses tema juurde, et ta aitab sind. Ja tõepoolest ma läksin Helsingisse, sain selle meesterahvaga tuttavaks. See oli minust tunduvalt vanem, üle 20 aasta, ma arvan. Tal oli Helsingi lähistel oli bensiinijaam, kohvik, ütles, et ma saan sinna tööle ja siis saan elada, ta viis mu oma ema juurde, kelle juures ma saan elada ühe toa ja siis ainult selle raha eest, mis ma teenin siis seal kohvikus ja bensiinijaamas, et selle eest ma saan siis tasuta toidu ja elada siis tema seal ühes toas. Aga see ei lõppenud sellega, sellepärast, et see mees ka vaatas mind sellise maija näoga ja ütles, njam, nüüd on siin üks ilus kompek on mul käes. Ja hakkas jälle see trall otsast pihta, et ma ei tea, mis meestel viga on, aga kui nad näevad sellist, no kuidas ma ütlen, sellist kena tütarlast, siis nende mõtted ikkagi liiguvad ainult ühes suunas ja ma tõesti, ma mäletan, ma ei provotseerinud, ma ei teinud midagi, ma ei olnud seal kintsud paljad ja pikkades suksaabastes, et ma olin täiesti dressides, meikimata, aga sellele meesterahvale tundus, et ma peaksin ühtlasi ka olema tema elukaaslane selle eest, et ta aitab mind. No ja siis see trall hakkas jälle otsast pihta, et kuidas sealt jälle minema saada. Ja seal on nii palju käändeid ja seal on nii palju vastikud ja kohutavaid asju, et ma ütlen ausalt, et kui ma täna selle peale tagantjärgi kõik mõtlen ja kui mul on tihti peale öeldud, et kirjuta oma eluloo raamat, siis ma juppide kaupal on neid lugusi rääkinud,
siis ma isegi mõtlen, et kui ma lähen nendesse mineviku sügavustesse, siis ma ei taha seda raamatut kirjutada. Siis seal on nii palju halbu asju, et milleks seda saasta nagu uuesti ja uuesti nagu välja kaevata. Aga oled sa mõelnud seda, et no ikka ju, kui mõtled seda täna, kus sa oled, et võib-olla sa täna ei olekski seal, kui sul ei oleks sellist ühtepidi nagu, noh, nagu ägedat, aga valusat kogemus seljad, aga et ilmselt see on ikkagi step by step edasi minemine elus, et sa oled saanud tugevamaks. No, seda kindlasti, aga sa ei tea ju mitte kunagi. Loomulikult ma ei saa praegu kahetseda tehtud. Ma kahetsen seda, et ma ei ole kunagi ilusasti abiellunud. Mul ei ole ilusat pikka valget pruutkleiti olnud, valget loori. Et ma ei ole nagu, et see esimene abielu ei ole olnud nagu armastuse abielu. Teine abielu ei olnud ka armastuse abielu, sest ma pidin Soomest põgenema ja abielluma siis Rootsis elava kurikuulsa Karl Tannhammeriga, keda ma ei olnud ka varem mitte kunagi näinud. Sõbrad lihtsalt viisid meid kokku, et kuna mind oleks Soomest muidu Eestisse tagasi saadetud, siis leiti mulle selline meesterahvas Rootsist, kellega abielluda. Ja jällegi sama lugu, näete, kuidas see muster nagu kogu aeg kordub. Et see mees tahtis mind aidata, ta tahtis oma sõpru aidata, sõprade kaudu mind. Ja nii, kui ma sinna Stockholmi jõudsin ja ta nägi mind, siis tema täpselt samamoodi limpsis aga keelt, limpsis huuli ja ütles njam, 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 seda tüdrukut ma ei lase siit mitte kuhugi. Ja ma pidin hakkama temaga jälle koos elama. Ja jällegi sama muster, ma ütlesin, ma tahan tööle minna, ma tahan kooli minna, ei. Osteti mulle, kooli ma lõpuks sain, et rootsi keelt õppida, aga tööle nagu ei lastud, ostiski mulle väikese sellise kunstipoekese, et ma hakkaks seal tööle ja et jumala pärast oleks nagu silme all ja valve all, et jällegi nagu see teema. Ehk siis teist korda abiellusin jällegi kuidagi mingitel täiesti mõtetutel põhjustel ja selle teema lõpetuseks nagu ma sain oma paperid korda lõpuks, et noh, nii-öelda Rootsi passi ja kõik asjad, täpselt siis, kui Eesti sai vabaks. Kõik läks tühja, kui sa siin nüüd küsid, et noh, kas ta on nii tore, et kõik nagu tegi. Ei, täpselt siis, kui mul oli kõik asjad korras, ma võisin alustada vaba elu puhtalt lehelt, Eesti sai vabaks, tee mis tahad. Jess, okay, küll, selline lugu. Kuule, aga see meeste teema edasi, et nagu hakkas siis nagu edasi nagu paremaks minema selle meestega või kuidas sul siis nagu edasi liikus see lugu? No edasi läks õnneks nii, et kuna Tannhammer oli päris kuritegelik indiviid, siis ta pandi vangi. Ja siis, aga noh, samal ajal, kuna ma pidasin seda kunstipoodi, siis ma käisin kunstimessidel ja sattusin Turu linna. Soomes, kus oli üks kunsti antiigi mess ja tutvusin seal siis oma kolmanda mehega, Ristometi Radiaga. Ja vaat see ei olnud armastus esimesest silmapilgust. Ta oli hästi selline, noh, mul oli meestest nagu siia maani, mul oli täiesti kõrjauguni meestest, ma ei tahtnud mitte ühtegi meest näha. Ja tema oma sellise, no intelligentsuse ja sellise kuidagi, no vaat, ma ei tea, tarkusega, ma ütleks, nutikusega, kõigega, ta nagu võlus ära, ta võttis selle aja, ma meeldisin talle ja kuidagi hästi aeglaselt kujunes meie sõpruses siis nagu armastus. Aga see läks nagu sellist normaalset teed pidi, et ei olnud sellist mingit, et ma pidin selle mehega mingitel põhjustel koos olema. Aga kuidas me ikkagi kokku jääda saime, oli lõpuks see, et tema läks Soomes pankrotti, kaotas kõik oma miljonid ja minul pandi mees Rootsis vangid, Karl Tannhammer, ja siis me olime mõlemad kaks sellist tühja taskut, nii öelda, meil pand mitte essugi ja siis me kuidagi, Ristometi tahtis veel enesetapu teha, sellepärast tal oli tõesti nagu, ta kaotas kõik. Ja siis me nagu kuidagi otsustasime, et tead, pakime oma asjad kokku ja kolime Ameerikasse koos ja alustame seal täiesti puhtalt lehelt. Ja võt, see oli ilus ja see oli tore ja see on inimene, kes mind on
minu täiskasvanud ea jooksul kõige rohkem mõjutanud ja kellele ma olen kõige rohkem tänu võlgu. Ehk siis me võimegi jõuda siia võib-olla, et kui kõik, kes te eelnevad poleks võib-olla olnud, siis ma ei oleks selle inimesega mitte kunagi kohtunud. Aga püsima see abielu ei jäänud? Halloo, me olime üle 20 aasta abielus, kaua võib. Et lihtsalt sai aeg otsa. Jaa, aeg sai otsa. Ja meie vanuse vahe oli ka palju, ikkagi 20 aastat, natuke pealegi. Et, aga vaat, tema puhul ma ei tundnud seda vanuse vahet absoluutselt. No, ta oli nii ebasoomlaslik, kui üldse saab üks soomlane olla. Et oli hästi selline kosmopoliitne inimene, et hästi põnev inimene ja abielu sai lihtsalt otsa jah sellel hetkel, et mina ei tea, mina arvan, et lõpuks saavad kõik, mitte kõik abielud loomulikult, enamus abielusid ja kooselusid saab ikka otsa ja võibolla see vanuse vahe ka mõjus lõpuks, et sa jõuad mingi punktini, kus sul ei ole enam, noh, loomulikult see ei ole enam nii põnev koos olla, aga su teed nagu lähevad lahku sellepärast, et ma olin ikkagi väga palju, meil oli ühine perefirma, me tegelesime ühiste asjadega, aga millegi pärast mulle ikkagi tundus kogu aeg, et see ei ole see asi, mida ma tahaksin teha elu lõpuni. Et võibolla sealt see lahku kasvamine hakkas, et umbes kui me olime 10 aastat olnud abielus, siis ma hakkasin rohkem Eestis käima ja kuidagi pendeldasin selle kahe maa vahet, kuniks ma lõpuks jäingi Eestisse ja võt, läksingi, hakkasin tegema ajakirja just, kunagi tuli selline meelelahutusväljaanne. Ja mida enam ma töötasin Eestis, siis loomulikult selline visiit abielu nagu, noh, mingil hetkel ta ei toimi lihtsalt, see ei ole reaalne nagu. Ja olemegi tänases päevas väljas. Kuidas sul siis täna nende meestega on? Soovid sa abielluda? Jälle soome mees. Kas teeb keegi kuskil njau? Njau. Ma naeran alati, mõtlen, et issand kõudne, et mul on 3 korda abielus olnud ja mul on alati soome mehed olnud. Issand kõudne, mõtlen, mul ei meeldi üldse soome mehed, absoluutselt mulle nad ei meeldi ja alati ma nende otsa koperdan. Ja nüüd, kui me oleme siin Eestis ja meil on selline stand-up, komöödia või vestlusõhtud head turukud nii ei tee, millega me käime siis mööda Eestimaad ringi ja siis meil käib soomlasi ka seda etendust vaatamas ja alati on soomlased mul nagu takjad küljes ja ma võiks juba, ma ei tea, mitmedat korda soomlasega abielus olla, vaata ei taha enam, aga ei, praegu mul sellist püsisuhet Eestis ei ole. Silmarõm Soomes on küll, nii et ma soomlastest ei saa lahti mitte kuidagi, et see on täiesti õudne. Aga Eestis ei ja Eestis võib olla sellepärast, et ma ei tea, mul on paar sellist suhet olnud ja siis mul on lõpuks ikkagi mingi, võibolla see on minu enda luulu ja kiiks, mul on alati lõpuks selline tunne olnud, et nad on minu pärast, minuga koosnud sellepärast, et ma olen Anu Saagim või seal kuidagi teistele, ma ei tea, näidata võibolla seal oma sõpradele või ühesõnaga ma olen kõrvetada saanud ja see ei ole hea tunne, et ja siis ma olen kuidagi mul on jäänud selline ebakindel tunne ja ma enam ei usaldagi nagu Eesti mehi. Võibolla kui ma olen vene mehe leiaks, tead, kes mind üldse ei tea, kes ma olen või mis ma olen, siis võibolla oleks lihtsam. Ja Soomes ma olen nende meestega nüüd tutvunud, nad ei ole teadnudki, kes ma olen. Et nad on hiljem teada saanud võibolla siit sealt. Et nii pidi on nagu lihtsam, et mul ei ole lihtne Eestist meest leida, ma arvan. Nii kahju. Ma ei tea, aga võt sulle. Ja tead, kui ma olen leidnud, siis mul on takerdunud nüüd sellised ime noored mehed on nagu, see on täiesti kohutav, et mingid 27-28 aastased, no kuule, nii, see on nagu, see ei ole normaalne. Et nad otsivad üle ema endale, aga ma ei ole nendega semminud loomulikult, aga lihtsalt, no ma ei tea. Sellise enda vanuseid, pisut vanemaid, me ei olegi leidnud, ikka nendest nooremad siin Eestis. Võibolla ma näen nii hea välja lihtsalt. No ilmselt küll, jah. Kuule, aga no igialjas, absoluutselt igialjas nad välja. Kuule, aga võtame selle vähemasti praeguseks kuidagi selle meeste teema kokku või hakkame seda vaikselt kokku tõmbama. Et no tegelikult on sul ju vinge kogemuste pagas selja taga, et mis siis võiks olla sellise edulise suhte alus?
No mida need naised ikka räägivad, millist meest ma tahan, et tal oleks huumorimeel ja et tal oleks natuke raha ja et ta oleks hea ja et ta oleks ilus ja et ta oleks nii ja naa. Ja. Mina ei tea, ma ei oskagi öelda, et milline see mees olema peaks. Täna, ma ei tea, ma ei oskagi sulle öelda. Ma ei oska sellele küsimusele vastata. Jaa, sest tegelikult on ju niimoodi, et no ma ei tea muidugi, kas sa oled minuga nõus, aga mulle nagu tundub, et selliseid katkised naisi meie ümber on hirmus palju, kes tegelikult ei ole oma suhetes üldse õnnelikud. Ja miks koos ollakse on 10 erinevat põhjust, aga... No ma olin ka lõpuks oma viimase abikaasaga ka, me olime sellepärast koos lõpuks. Mõlemad tõdesime, me ütlesime mõlemad teine teisele ausalt, me võiks lahku minna. Mõlemad, mul oli armuke, tal oli armuke. Me ei viitsinud sellepärast, et meil oli nii palju jagada seda maist mammonat. Ja see on nii õudne, sa hakkad seda jagama, teist, kolmandat. Sa hakkad isegi oma sõpru jagama, oma tuttavaid jagama. Nemadki peavad mingi poole ju valima. Et see oli kuidagi nii tüütu ja nii... Lükkasime seda edasi seniks, kuni ta ütles, et Anu, me peame selle nüüd ära tegema, sest ta lakkas, nüüd me lähen väga selle õhukesele jääle, et kuna ta on must nii palju vanem, siis nüüd juba 80, siis saab, siis ta ütles, et tal on varasematest kooseludest ka lapsi, ja siis ta ütles, et Anu, et kui ma peaksin nüüd järsku ära surema või midagi juhtub muga, siis sina ei jõua neid asju jagada minu ülejäänud suguvõsaga, ehk siis nende lastega, kes sealt tahes tahtmata mängu tulevad. Et tema tahab nagu enne oma surma või tal on kerge Alzheimer ka, et täna on tal eestkost ja et ta tahab kõik need asjad nagu enne ära lahendada, et pärast ei muutuks see asi inetuks. Et kõik tulevad ja iga üks tahab midagi. Et tal oli emotsionaalselt hästi oluline, et me olime koos ostnud Saarema koha näiteks ja koos selle üles ehitanud. Ja ta ütles, ma väga tahan, et sa hoiaksid seda kohta. Et ma ei taha, et tulevad mul, tal on osa tütreid elavad Ameerikas. Et tulevad kusagilt Ameerikas, siis te müüte selle maha, siis see läheb jagamisele. Et see ei ole nagu õige. Et väga huvitav, et ta nagu mõtles. Mina isegi ei mõelnud sellist asjade peale. Et selle eest talle nagu suured tänud, et me saime need rahulikult ära jaotatud oma asjad kõik, mis on ka tähtis. Inimesed alahindavad seda, et mõtlevad, mis see, aga see oleks küll õudne, kui see mingil hetkel läheb väga inetuks kogu see asi. Ja ma ei tea, ja ma võib-olla täna ei tahagi enda kõrvale, ma tahan oma kõrvale inimest, kellega ma oleksin sõber või kamraad või kaaslane, loomulikult me võime seksida ka, selle vastu mul ei ole mitte midagi, aga ma ei taha nagu enam, ma ei taha olla sõltu, sest ükskõik kui toredad need mehed ka ma ümber kõik on olnud, nii alati on üks joon ikkagi selles olnud, et mida sa teed, kuhu sa lähed, mis see nüüd siis on, liiga palju tööd teed, miks sul minu jaoks aega ei ole, see ei ole hea asi, mis sa teed. No isegi Ristometi, keda ma väga austan, talle väga paljud asjad ei meeldinud, käisid närvidele, ütlesid, et miks sa oled nii ekstravagantne, miks sa teed neid asju, miks sa annad nii vabameelseid intervjuusid näiteks, miks sa räägid kõigest, et see on kahjulik tema nagu ärile. Et ma pidin kogu aeg, ma mõtlen, et ma olen kogu terve oma elu pidanud mõtlema, aga mida mu kaasa nagu selle kohta ütleb või ma pean talt luba küsima. Ja see on täiesti okei, kui sa armastad teist inimest, loomulikult sa räägid kõik oma vahel läbi, et kõik osapooled oleksid nagu rahul, aga aitab küll. Et nüüd ma olen selle poolelu teinud, on ju, aitab, nii, üle poolelu. Ja aitab, nüüd ma tahan, et see teine pool oleks niimoodi, et ma teen seda, mida ma tahan. Et võibolla see on ka see põhjus, et ega ma eriti ei otsigi nagu sellist püsisuhet või sellist asja. Aga naised on katki sellepärast, kus sa siit alustasid praegu, et
ma ei tea, võibolla liiga vähe kehtestatakse ennast, et see ei tähenda seda, et sa pead alati raiuma, mina tahan seda ja sina pead ka umbes tegema minu pilli järgi. Tantsime, siis me naised hakkame näägutama hästi palju, mis on kohutavalt õudne, mida mehed kõige rohkem vihkavad, aga naised peaks olema rohkem iseseisvad, et sul peab olema see oma tagala või oma mingisugune. Ikkagi see ei tohi mitte mingil juhul, mitte üheski inimesest on see siis mees või naine olla 100%, isegi mitte 90% sõltuv. Et sa võid olla natukene sõltuv, aga sa ei tohi olla sõltuv, sa pead olema iseseisev. Ja antud juhul, kui sa pead, mina peaksin valima, et kas ma tantsin mehe pilli järgi sellepärast, et tal on suurem rahakott. Ja võibolla siis mul oleks uhkem auto ja uhkem korter ja elaksin nagu muretumat elu. Ei, ma ei valiks seda täna. Et nii palju ma olen ikkagi oma õppetunnid kätte saanud, et ma elan pisut tagasihoidlikumalt, aga ma elan nii, nagu mina tahan. Ehk sa oled täna oma eluga rahul? Yes. Sa teed Õhtulehe mingi olen Õhtulehe veebi ja loovjuht, teen Õhtulehe TV-d täna. Ja sul on juba seal, ma ei tea, üle 100 mingi saate tehtud, puuduta mind. Ja valdavas enamuses on need teemad ikkagi siis seotud kas vaimsuse, sensitiivsuse, mingi sellise maailmaga. Kui palju sa täna ise selles maailmas orienteerud? No, must on üks paras nõid. Tulnud, kujunenud sellest, jah. Et ma olen hästi palju õppinud sealt, jah, et see on nagu nii äge. Noh, tavaliselt inimesed ütlevad, issand kui äge, mu töö on nagu mu hobi ja hobi on nagu mu töö. Ja see on tõesti äge, et sa õpidki nendelt inimestelt, nendelt esoteerikutelt, selgelt nägijatelt, nõidadelt, hüpnotisööridelt, no ükskõik kellelt. Et sa õpid nii palju põnevaid asju. Ja siis sa kuidagi see avardab sind ja sa hakkadki nägema asju. Ma arvan, et ma olen hästi sensitiivseks muutunud. Ma olen kuidagi hästi selliseks nagu tundlikuks muutunud. Ja ma näen ka täpselt samamoodi, nagu tunnetan mingid asju ette. Ja kindlasti ma olen varem ka seda, mul on need võimed, mis kõigis on need võimed olemas. Aga ma ei ole lihtsalt seda märganud ise endas. Täna ma oskan neid rohkem tõlgendada võibolla. Et kas see võib olla see, et ka meie maailm on just kui muutunud edasi, annab meile võimaluse rohkem neid asju juba tajuda, tunda. Ma arvan, et äkki seal on see konks ka taga. Nii palju räägitakse sellest lihtsalt. Ma arvan, nii lihtne see ongi. Aga samas ma pean ikkagi hoiatama ka seda, et jube palju on ikkagi valet ja valiskust. Et ma olen ka selles suhtes muutunud selgelt nägijaks, et noh, mul täna just panin 150. saate üles, ma näen ikka nüüd täna, kes räägib ikka tõest juttu ja kelle jutt on nagu puhas äri, et selle selgelt nägemise ja esoteerikaga tehakse ju kohutavalt palju raha, sellega teenitakse. Ja vahel mingite inimeste puhul mul on selline tunne, et kui ta on mõnes eluvaldkonnas põrunud või ei ole läbi löönud või ta elu on nihu läinud ja siis ta järsku nagu ei tea, et mida ma nüüd teen, siis ta on järsku välja mõelnud selle, järsku ma hakkan nõiaks ja siis raha hakkab tulema. Ja niimoodi osa teevadki, mis on täiesti õudne, aga ma ei häbene ka neile öelda näiteks või nende võimed kas või seal saates nagu küsimärgi alla panna ja öelda, et ma ei usu, et sa ajad nagu jama suust välja, et see on täielik bullshit, et hästi palju on petutamist, ka ma pean ikkagi ütlema, et mul on nendest 150 külalisest on väga vähesed tegelikult suutnud mind positiivses mõttes üllatada, et ma ütlen, vau, et siin on tõesti midagi. Et neid ei ole palju, neid on, aga ma ei saagi neid hakata siin loetlema, aga mina arvan, et need saated on ka selle jaoks tehtud, et las nad räägivad ja mina küsin, mina olen see natukene pragmaatik seal saates, siis Sirje Presnal on meil teine saatejuht, tema nagu hästi usub sellesse esoteerilisse maailma ja tegeleb sellega hästi põhjalikult.
ja tema on nagu selline kaasarääkija, mina olen natukene võib-olla selline vastupõtkija, kes ei usu kõike ja nagu kuidagi niimoodi suhtub kuidagi natukene ääriveerinedesse asjadesse. See ongi hea, sellepärast, et siis vaataja lõpuks saab teha ise omad järeldused, et mis on tõde ja mis on vale. Et see tuleb sealt lõpuks välja küll kindlasti. Aga on sul näiteks mingid omad rituaalid, kuidas saada need juured maha või ennast nagu tasakaalus hoida? Jaa, on küll kindlasti, et kui mul on sellised, minu võtted on hästi lihtsad, et kui mul on selline pingeline hetk ees või ma tean, et mul tuleb pingeline päev või periood või mingi asi, siis minu võtted on lihtsad, mina puhastun, mina lähen hüppan merre, ükskõik on seal külm või soe või näiteks eile käisin veel ujumas, iga päev olen käinud ujumas, et meres just, et mina kuidagi puhastun läbi selle, et ma tunnen, et vesi on minu jaoks hästi oluline element. Talvel ma päris sinna jääuku käin vahel harva, aga tein külma vanni endale, see külm vesi kuidagi tõmbab mu tagasi, et siis ma ei mõtle mitte millegi muu peale, ma pean keskenduma sellele veele ja kas ma nüüd lähen sinna vette või ma ei lähe, et see kuidagi see vesi puhastab mind hästi nagu, et see on minu rituaal. Aga ma teen ka mingid väikseid selliseid harjutusi hommikud. Hästi vähe, 15 minutit. Tiit Trofimov ka võtsime koos läbi 5 tiibetlast soovitan soojalt. Need harjutused on nii lihtsad, aga nad on just täpselt sellised, et siis sa sel ajal ei mõtle mitte millegi peale, kui et sooritada need harjutused õigesti. Ja ma arvan, ma ei tea, kas need harjutused aitavad või ei aita, aga lihtsalt, et sa saad korraks need mõtted kerivad sul nagu mujal. Et võibolla see on see puhastumine. Ja ma pean ikkagi ütlema rituaalides see, et ma jätan kas või söömata, aga ma lähen ikkagi massaaži, kuidagi see rahustab mind, tuleb õige massöör lihtsalt leida ja kosmeetiku juurde, et ma ei lähe seda nagu edevusest, vaid ma tõesti saan selle hetke, et kui sa leiad need õiged inimesed, siis sa lähed nagu väljud, sa ei hakkagi omi mõtteid ketrama, sa lähed sellisesse pinnapealsesse nagu unne, ma suudan minna massööri juures, kuigi ta teeb hästi intensiivset massaaži või siis olen näohoolduses, kus tehakse massaaži. Ma ikkagi lähen sinna selleks paarikümneks minutiks, ma lähen täiesti mingisse naljakasse sellisesse unne vaju, siis ärkan nagu järsku üles, aga ma olen täiesti puhas. Et ma arvan, et ma ei tee isegi see neid asju edevusest, siis ma lähen ilusamaks ja säravamaks ja kaunimaks. Ilmselt need on need hetked, kus ma saan olla nagu täiesti audis. Telefon on kinni, mitte midagi ei sega. Ja ma olengi lihtsalt kuskil, noh, need on need minu meditatsiooni hetked. Väga äge. Kõlaga nüüd ikkagi seda, et sa näed ikkagi väga hea välja. Ja ma arvan, et selline ikkagi põnev küsimus ja kõik tahaksid teada, mida sina endaga teed. Piimavannid, šampusevannid, mida kõike me oleme kuulnud, mida sa endaga teed. Mis neist siis nagu tõsi on? Praegu just rääkisingi, et mis ma teen, et ma arvan, et see külm vesi on mind kuidagi hoiab nooruslikuna, siis meil ei ole hakatud, meie kütteperiood, meie majas ei ole alanud veel ja ma seal meie majahaldurit seal juba sõiman, iga aasta käib meil üks ja sama trall, tema ütleb saagim, rahunege maha, te püsite külmas kauem noorena, väga tore, sõnaga, et ma ei isegi ei pahanda selle jutu peale, et ma ei tea, ma arvan, et ma olen ikkagi saanud selliste lihtsate asjadega kuidagi ennast joone peale ja paar aastat tagasi ma leidsin ikkagi, mis on ülioluline, on toitumine. Et ma ei peagi trennis käima, ma ei käi trennis ja mitte keegi ei usu seda. Ma tõesti ei käima, vihkan jõusaal ja seda igist. Mul ei meeldi tungelda seal teistega seal kuskil garderoobis ja mul ei meeldi see atmosfäär, see ei rahusta mind. Sorry nüüd, kui keegi peab siin jõusaali ja ma siin negatiivne inimene olen, aga ma lähen parem välja, ma kõnnin, ma armastan kohutavalt kõndida, mitte isegi joosta. Ja toitumine oli see, mis mind täiesti šokeeris, sest ma alguses proovisin ja ma ütlesin,
ma söön hästi palju lõhet, koha, kala ühesõnaga, ja, aga puhast. Ma ei lähe isegi, varem ma arvasin, et Stockmannis on kõige parem kala ja sealt saab kõige puhtamat kala, aga see ei pea üldse, see ei ole üldse õige. Et ma olen leidnud õiged kalamüüjad, kust saab puhast kala, et see on hästi oluline. Ja tohutult vähe tarbin. Ma armastan kohutult šokolaadi kus juures, aga ma ei söö mingit rämpsellist kooke ja selliseid sajakesi, vaid kui ma söön magusat, siis ma söön ikka väga, väga, väga hästi tehtud head magusat ja kvaliteetset. Ja sai loomulikult, kuigi ma siin kirde sai reklaamin kõvasti telekasi. Jeesus, see tuleb kolmandat aastat, juba mul on nii piinlik. Aga vaata, mis inimene kõik raha eest ei tee. Minu. Siis saia ma ei söö juba ammu. Kooki söön. Korra nädalas. Mul on patupäevad täiesti olemas, et võin purksiga süüa vahepeal. Aga ikkagi ma olen läinud avokaado, lõhe, rukola ja siis no, puuviljadest, juurviljadest. Ma ei ole nendest ka. Ma olen mingid puuviljad dieete teinud ja siis ma olen paisunud selliseks, nagu, et see on kohutav, kui seal on pestitsiidid sees, et igasuguste mürkidega pritsitud, et sellega tuleb kui jube ettevaatlik olla. Et, aga toitumine ja igast vorstid, sardellid, viinerid, suvel grillvorstid, ma olin nii armastasin suvel vorstikesi grillid. Ma, kui mul on liha himu, siis ma ostan mahedatel väljadel kasvanud lammaste liha, siis ma lamba liha armastan kohutavalt, aga sealiha ei, ma ei mäletagi, mille ma olen söönud pöhvala tartar vahel harva, aga toitumine, ma ütlen, et toitumine ja veel kord toitumine, et see uskuge mind, kui te hakkate õigesti toituma, siis te ei usu oma silmi, mis juhtub, sest mul oli varasemalt ka väike vatsak, muidu olin sale, aga vaatan kogu aeg mingi vatsake on ikkagi ees ja kõik. See oli puhas toitumine, see oli puhas sai, vorst ja juust. Ma juustu ka kohutavalt armastan, aga siis tuleb osta elavat juustu, vaata, mitte sellist surnud juustu, et siin on ka vahe, küsige spetsialistide käest, nad teavad, et sööge selles mõttes vähem, et tervislik toit, mis on täiesti, minu mõelest on täiesti kriminaalne, et tervislik toit on kallim kordades osta, aga tänu sellele, kuna ta on kallim, siis ma ostan teda vähem, sest mul ei ole raha osta suurtes kogustes väga, väga kvaliteetset toitu, ma ostan seda vähem, noh, siis toitudki vähem nagu, aga puhas toit, ja see on nii oluline. No ja mõni süst, näkku. Ja ma olen teinud, küll ma enam ei julge teha, ma ei julge teha, sest ma olen ikka kelle pealt sa mujalt näed, kui oma sõbrannade pealt, sa näed, kui see asi läheb nagu käest ära. Ja mul on väga hea dermatoloog, kes ütles mulle kohe, ei. Et tänapäeval on nii ägedaid asju, mis tehaks. See on mesoteraapia näiteks, kus noh, siksitakse väikeste nõelakestega mööda su nägu. Seal on mingi selline kreemilaadne või mingi, ma ei tea, mis keelilaadne asi tal on sees. Teeb ära, see ei ole botox, see ei ole mingi botuliin, see ei ole mingi filler, et ma ei taha neid pardimokkasid ja ma ei taha neid, no ma ei taha seda turses nägu, et ma ei taha ka väärikalt vananeda, ma ei taha neid jubedaid kortse, ma ei taha ka, aga jällegi hea näide, otsige endale õige dermatoloog, mul on väga hea nahaärst, kes ikkagi mind vaatab, no mitte korra kuus, natuke harvem, paari, kahe-kolme kuu tagant vaatab mu üle ja ikkagi soovitab mulle mingeid. Ma ei lähe ostma kreemi suvalist kuskilt, et keegi rääkis või sõbranna ütles. Ma ikkagi pean dermatoloogiga nõuda, teab täpselt, milliseid asju mul vaja on ja mida ma pean kasutama. Ja olen silmalauge kohendanud ja kunagi Soomes, sest et silma ikkagi noh, vananevad, silmalaug läheb, kukub nagu silma peale, olen lasknud silmalaugega lõigata. Ja seda olen küll teinud. Ehk tegelikult väljanägemine on sulle oluline? Võt, mul on selline töö. Mina arvan, et mina ei saa teha oma tööd. Kui ma ei näe hea välja, see on nagu nokkinni saba lahti, ma teen hirmsasti tööd, aga see raha läheb selle jaoks, et hea välja näe. Nagu, ma ei tea.
kus see õiglus siin on , aga tänapäeval on kahjuks nii , et noh , on erinevaid asju , sa võid erinevaid asju teha , aga minu töö nõuab ikkagi seda , et kui ma lähen kaamerat , siis ma , no ma pean nägema suht-koht okei välja . aga ma ei tohi ka üle pingutada , sest see on jumalast näha , kui ma hakkaks seal mingeid jubedaid süste asju tegema , siis see on nii läbinähtav , et see ka ei toimiks . et ma pigem nagu imetlen Reet Linnat minu meelest , vot on naine , kes on ju ilus , värske , noh , oma vanuse kohta on ta , näeb suurepärane välja , vot oskaks niimoodi vananeda , et tema on kuidagi õieti hoidnud selle asja balansis . aga ma ei hakka nimetama nimesid , kes ei ole seda teinud . aga mis sa arvad sellest , kas noh , ilmselt see on tõsi , et ka väga palju sõltub sellest , millised me mingisugusel hetkel vanemas eas välja näeme , milline on olnud võib-olla meie elustiil või eluviis nooremana , et me paneme justkui laudime seda alustala ikkagi noorena , aga me kahjuks ei tea seda , et praegu on nagu ülilahe , mul on nagu nii lahe vaadata noori inimesi , kes kuidagi nagu teadlikult laudivad praegu seda , et olla ühel hetkel selline vinks-vonks . mina pean jällegi kiitma oma ema , kes siis toppis mind igasugustesse trennidesse , kui ma olin laps , kui ma olin noor , vedas mind suusatama , tegi kõiki asju uisutama , pani mind kergejõustikku tegema , no kogu aeg ma pidin midagi , mingit sporti ma pidin kogu aeg tegema , hambad ristis , aga ma tegin , sellepärast noh , pidi tegema , kuidagi kõik tegid ka , et mul see tutvusringkond või sõprusringkond , trenn oli tore , noh , see oli mingi teatud ka mingisugune selline sõpruskond . et hästi , ma olen hästi palju trenni teinud noorest peast ja vaat näed , võib-olla sellest on ka kasu olnud . ja tegelikult , kui ma vaatan , mu ema on täna 80 ja ta näeb nii neetult sile ja roosa ja hea välja ja siis ma mõtlen , vaat mina ostan neid kalleid kreeme , on ju , käin oma dermatoloogi juures , teen seda , teist ja kolmandat ja tema kasutab ainult seepi ja vett . palun väga . ja näeb jumala hea välja , tema ei topi endale 100 kihti mingeid kreeme ja asju peale ja ta näeb ka suurepärane välja . Võta sa nüüd kinni , on see siis geenides või ei ole , vot ei saa aru . inimene , kes on ka eluaeg tööd teinud , on eluaeg õmbleja olnud , ei ole elanud mingit proua elu , et kuidagi jalad laua peal ja mees on ette taha kõik ära teinud , et kõvasti tööd rassinud ja kuidagi noh , aga vot võib-olla on ka toitumises , sellepärast et ikkagi ma arvan , et ta ei ole ennast kunagi üle söönud või kuidagi see toitumine on ka kuidagi täiesti juhuslikult tal balansis olnud . Kuna ta on ise ka kõva sporditegija , ilmselt ta siis on , vot ei tea , kust see teadmine tal on tulnud , aga ta on nagu kuidagi suutnud elada nii , et ta näeb 80-selt jumala pandav välja , et ta on täiesti nagu uskumatu , et mul on isegi kahju sellest rahast , mis ma olen kõik oma kreemid ja alla pannud , aga noh , ma ei julge pooleli ka enam jätta ja jumal teab , mis siis juhtub nagu . aga sa oled nagu pigem siis selline näokreemitaja või ikkagi üle kerega ? Mulle ka tegelikult väga meeldivad kreemid , ma isegi ka päriselt ka ei kujuta ette , palju mina olen pannud näokreemidele , aga noh , mina ei lähe arsti juurde , sinna dermatoloogi juurde , mina ikkagi , tuleb uus asi , mul on kõik vaja ja siis muidugi sarjade kaupa pean aga tõstma kogu aeg kõrvale , sest ma saan aru , et nägu läheb punaseks ja jälle ei sobi , see on meeletud potsikud , mida mina olen ka vist oma elu ajal läbi kasutanud , aga mulle ei meeldi , ma ei viitsi küll seda keha mäkerdada , sest see ju ei paista välja . Kas su keha lõpeb siis siin selle koha ja, peal või ? No just, ongi ja see , mis riiete alla jääb , see ei ole tähtis . Ma vihkan kosmeetiku juures ka alati seda , osa kosmeetikud teevad ju ainult siiamaani on ju sulle selle näohoolduse , aga dekoltee , halloo , ja ikkagi terve keha , ma ei kujutaks ette , et ma tulen duši alt ja ma ei õlitaks ennast sisse , ma õlitan . ma olen vahepeal tegelikult läinud hästi lihtsat teed pidi ka , ma ei ole viitsinud , ma olen mõelnud , et tegelikult saab ühe potskaga hakkama ka , kui sa leiad hea kookosõli või kookosrasva , näiteks suvel on mõnus katsetada seda , siis sa võid seda igale poole panna , sa võid näkku panna , keha peale , igale poole ja tegelikult sul rohkem topsikuid vaja ei olegi , ma ei tea , talvel see pole võib-olla nii hea , aga talvel tahaks nagu midagi muud , aga suvel küll üks õige
öko see oliiviõli, oliiviõli olen ka pähe toppinud ja igale poole ja nagu sorakas ringi kõndinud, nädal aega ei saa rasva peast maha. Aga jah, kokkus oli on tegelikult universaalne õli, kus ei taha palju raha kreemide asjade alla panna, aga ära unusta kunagi varbaotstest kuni juukste juureni ikkagi ennast sisse määrimast. Ma võtan ennast kokku ja peale näokreemide hakkan, ei tegelikult mul ikkagi on ju neid kreeme ka kogu aeg, tegelikult ma ju ikkagi ostan neid, need ikkagi on täitsa ilusti seisavad rivis. Ära vanu kreeme kunagi kasuta. Ja ei, need ma ju kõik annan ära, sest keegi ikka ju tahab neid, sest neid on ikkagi kellegil väga vaja. Ja keegi saab nii rõõmsaks ja mõtle, kui tore andmisrõõm on nii tore. Ma andsin vanasti oma vanad kreemid kõik emale. Ema määris jalgu nendega. Kuule, sellepärast oli jalad nii ilusad, siis võib-olla ongi, et on siuke pandav ema sul täna. Ikkagi on kõiges sinu kreemid süüdi. Me jõudsime lõpuks ringiga sinna. Kuule, aga räägime nüüd, ikkagi lähme sinna natukene nüüd sinna aega, kui sa oli siis olid hull ja pöörane. Praegu ma saan aru, et sa oled juba veits igavamaks läinud. Et kui sa olid hull ja pöörane, et kui noh, iga kõik võimalikud fotosessioonid, ma arvan, et ma olen näinud siin ikkagi meeletutes kogustes või kõik võimalikel ajakirjade esilehekülgedel või mida iganes kuskil. Kas sinu jaoks on olnud kuskil piir, kust ka nende fotode puhul nagu sina üle piiri ei lähe? Et nad on olnud üsna paljastavad, aga samas ma ei ole ka näinud ühtegi nagu täitsa Plank. No majas või kuskil, see on pornolehekülgedel, see ei ole mind näinud. Ei, no seal, ega ma nüüd väga ei ole siin seal otsimas ka käinud. Ma Playboys ma olin küll ja päris julgetel piltidel. Ma ei tea, vaata, kui on hea fotograaf ja kift stilist, siis ei ole alastuses mitte midagi eriskummalist. Kuigi see paarkümend aastat tagasi võib-olla siis, kui ma esimeste seas ennast paljaks kiskusin kuskil kroonika veergudel või mäleta, mis meil seal toona veel olid. Ja siis oli küll see õudne nii öelda jutumärkides. Mäletan, kuidas tänitati ja öeldi, Anu, vaata, issand jumal, vaene laps, noh, mul oli pisike poeg siis just sündinud, et jumal küll, et kui tema suureks kasvab ja siis tema näeb, mis asju tema ema kõik teinud on ja ta on täitsa paljalt olnud ja issand kui õudne ja piinlik sellel lapsel võib olla või kui ta kooli läheb näiteks, et kuidas kõik hakkavad teda sellepärast kiusama. Ja ma ei mäleta, kust see mõte mul nagu tuli, aga mul oli selline tunne, ma ütlesin, et oot, see 20 aasta pärast kui või seal mingi aastate pärast, kui tema ükskord suur poiss on, siis ei vaata selle peale mitte keegi enam nagu põlastava või kriitilise pilguga. Ja palun väga, tõesti nii juhtuski, nii kui meil tuli see sotsiaalmeedia aeg, Instagramid aeg, inimesed on ju puhta paljalt seal. Mitte keegi kergita kulmugi. Kui ma täna läheksin kuhugi ajakirja kaanele seal pool paljalt, tissid paljalt, issand jumal, inimene vaataks, ta isegi nagu, ma arvan, võiks palja tagumikuga täna ole ka minna, keegi ei vaataks isegi. Et noh, kõik on mobiilis, on ju, keegi ei näekski. Aga see ei ole enam see asi, et issand jumal, mis issand kõudna. Et ajad muutuvad nii kohutava kiirusega ja kõikides asjades tuleb olla esimene. Sest kui ma täna ennast paljaks kisuksin, siis oleks naeruväärne. Aga siis mõnikümend aastat tagasi, no see oli midagi teist moodi. Et see oli natukene, see oli selline piiri peal natukene. No oli ja ei olnud ja no nii ja naa. Et oli seal kadedust ja oli seal õelust ja oli seal nagu süüdistamist ja kõike, aga näed, täna ma ei kahetse seda ja olen poja käest ka küsinud, et kas sul on mu pärast piinlik olnud, et jumala äge ema, et sa julgesid teha selliseid asju üldse omal ajal. Tead, tegelikult mu järgmine küsimus pidigi olema see, et kuidas sul poeg on suhtunud nendesse asjadesse, et on ta sulle öelnud, et ma olen uhke emme üle? Olen muhke sõile. Ma ei tea, kas ükski laps ütleb seda. Võib-olla ta ütleb seda mingite aastate pärast, kui ta on pisut suurem. Ma olen alati hirmuga oodanud seda hetke. Ta sai just 21.
et me oleme maha istunud , me oleme rääkinud sellel teemal , mida ma kõige rohkem olen kartnud , võib-olla seda kooliaega , et kas teda on kiusatud koolis selle pärast või mitte . ja siis , kui ta koolis käis , siis ma nagu pinnisin seda talt välja , aga ta ütles , et ei . no okei , ta käis GAG-s , Gustav Adolfi gümnaasiumis ja seal oli ikkagi väga palju selliseid ekstravagantsete vanemate lapsi . et võib-olla seal nagu ei olnud sellist nagu noh , ei tekkinudki sellist olukorda . kindlasti teda on kiusatud , võib-olla on mõnitatud , aga ma arvan , et ta räägib mulle sellest alles siis , kui ta on võib-olla üle 30. et mina hakkasin ka emale alles siis rääkima neid asju , mis mind võib-olla olid lapse eas nagu , mis mulle ei olnud meeldinud või mis mind olid häirinud . et ma arvan , et ta räägib siis . aga ma olen paljude asjade eest vabandust palunud oma poja käest küll , sest ma olen teinud mingeid asju , mille pärast mul on olnud häbi , et ma olen niimoodi teinud ja ma olen talle seda öelnud . ja see on hästi selline huvitav moment , kui sa räägid oma täiskasvanuks saanud lapsega ja räägid nendest asjadest ja sa näed , et sa oled võtnud mingi teema üles , mis on olnud selline piiripealne ja see on kohutavalt vabastav öelda , et kuule , et anna andeks , et need asjad ei olnud päris õiged . ja siis sa näed , kuidas teie vahel nagu see mingisugune nähtamatu sein kukub kokku . aga neid hetki peab nagu need võivad juhtuda täiesti suvalisel hetkel . aga need ajad , kui ta oli ikkagi siis väike ja 20 aastat tagasi , siis ma saan aru , et oli su selline pöörasuse aja selline tipphetk . et kas oli ka selliseid hetki , kus te piditegi ka selle väikse inimesega , tähendab , pidid koos istuma ja rääkima mingisuguseid asju ? ei , seda ma nagu ei mäleta , aga ma mäletan seda , et mul oli ema hästi palju abiks ja ma olen sellest rääkinud ka intervjuudes , et kiitnud oma ema ja öelnud , et jah , et kui mul olid need pöörased ajad , siis ema oli mu kõrval . ema jäi just siis pensionile , ta oli vist 65 või isegi noorem , ma ei mäleta täpselt . ja ta jah , 65 kuskil jah , et ta jäi pensionile just siis ja siis mul oli väike poeg just sündis , ta oli väga happy ja ta võttis selle juhtimise kohe nagu justkui üles  nagu tal endal oleks laps sündinud ja ta kuidagi oli selline katalüsaator minu ja lapse ja vahel hästi pikalt , nagu laps käis algklassides veel ja ema oli täiesti olemas ja kuidagi nad olid nagu neil oli nagu sama vereringe , et nad tegelesid teatud asjadega . ja siis , kui ma rääkisin sellest hästi palju , et ma olen nii tänulik , et mul on selline ema ja ema on hästi palju aidanud ja osaliselt ka kasvatanud mu poega , siis see oli ka nii kohutav , ma mäletan , kuidas mind isegi Soomes taheti nagu risti lüüa ja öeldi , siukselt naiselt tuleb laps üldse ära võtta , kes annab oma vanaema kätte lapse , et umbes vanaema tegeleb lapsega rohkem kui ema . no mis on täielik sigadus , sellepärast et ma tean sadu inimesi , kellel vanavanemad aitavad laste kasvatamisel , et see ei ole sugugi nii õudne . et ma arvan , et mu laps on nii terveks jäänud mentaalselt , psüühiliselt just tänu sellele , et ta on nii palju olnud mu emaga koos . et see on tast teinud täiesti terve ja normaalse inimese . aga siit me lähme edasi , ma arvan , et tegelikult ühe sellise valusa teemaga ka , et kuidas sa oled hakkama saanud sellesama õelusega , kadedusega , jala taha panemisega , lömitamisega , õiendamisega , sõimamisega , maha tegemisega ? ma eeldan , et seda on su elus olnud väga palju . jah , täiskasvanud on kõige õudsemad kiusajad , et hullemad kui koolikiusajad , et  ma ei teagi , kuidas ma sellega hakkama olen saanud . ma ei tea , alguses aitas võib-olla see , et ma pendeldasin kahe maa vahet , onju . olin Eesti-Soome , Soome-Eesti , siis oli nagu ükskõik , tegin mingi koerustüki või sigaduse siin Eestis ära ja tõmbasin jehet nagu Soome , olin natuke aega seal . siis see laandus siin maha , siis jälle seal vastupidi , siis tulin siia . et kuidagi see nagu võib-olla päästis mu , ma ei tea . sa olid nagu sita . jaa , jätsin sita junni maha kuhugi ja läksin ise , jooksin ruttu minema , jah . no oligi täpselt nii , et kuidagi oli jah , et sain sellest nagu niimoodi üle , onju . ja vot jällegi abikaasa oli mul hästi kõva tagala , et ristomäti . et ikkagi mingi jubeda jamaga maha sain või asjad läksid üle piiri , siis oli mul kuhu pageda , vaata
et see oli ka hästi oluline, et tagala oli olemas justkui. Mul oli kuhu minna ja ikkagi ma sain mehega rääkida nii avameelselt, kuigi ta mõistis ka mind 100 korda hukka, ütles, sellised asju ei tehta. Ja see on täiesti õudne vahel, ütles, mis sa teed. Aga ta nagu ei hülanud mind kunagi või ei tampinud maatasa vägivallast või sellistest asjadest rääkimata või et tema oleks hakanud ka tänitama ja mõnitama või must lahti öelnud, et seda ei juhtunud. Et ta kuidagi ikkagi, lõpuks ta võttis kõik asju nagu huumoriga, et ta ema on hästi hull olnud, ei olnud ka normaalne inimene, armiradi ja kunstnik, et see oli ka pöörane ja ta on lapsest saati kasvanud hullu ema kõrval. Et ma arvan, et ma olin pool hullu tema emast, et ta oli sellega juba harjunud ja siis kui ta sai selle naise ka natuke sellise natuke segase, siis ta juba teadis, kuidas käituda. Nii et mul on see vedanud, et kiusajatega hakkama saamine on see, et ma olen ikkagi kogu aeg nagu mantrat endale korranud, et kui sind ainult armastatakse ja mitte keegi sind ei vihkaks, see on täiesti mõttetu inimene. See on täiesti selge. Et see, või siis, kui üldse sa mitte mingid emotsioone inimestes ei tekita, see oleks veel õudsam. Ei armastust ega vihkamist. Et see oleks veel jubedam. No, siis on täiesti null tolerants, sa oled mitte keegi. Aga kui mind ainult armastataks ja kätel kantaks, siis see oleks ka kuidagi nagu õudne. Et see ma ei tea, see ei ole ka normaalne. Et see on nii äge, kui vihatakse ja susitakse vahepeal. See annab endale ka nagu see väikse suraka tagumikum, et aga ma teile näitan. Et noh, see annab nagu sellist, see annab mingit aktsenti juurde. Et vahel on see valus, ma nutan pat ja oi, ma olen kirunud ja närvid on läbi ja kõik on õudne. Ja võt seda ma olengi oma lapse peal ka, kui ta väike oli vahel välja elanud ja selle pärast temalt hiljem vabandust palunud. Et see ikkagi mõjutab su pereelu ka ja välja elanud ka oma abikaasa peal seda loomulikult. Ja õnneks mingil hetkel jõuab see klikk kohal, et issand, jumal, see ei ole maailma lõpp, et noh, need asjad ei ole mingi tuumakatastroof, ikka juhtub, et sa hiljem nagu kuidagi õpid nendest asjadest ja oskad vabandust paluda siis oma lähedastelt. Et sellepärast ma olen kõige rohkem mures olnud, et haiget on saanud mu väga, väga lähedased inimesed ja kui mu laps on ikkagi võetud kuskil meedias nagu tangide vahele või mu ema, need on ainukesed korrad, kus ma olen täiesti pöördesse läinud ja need on täiesti andestamatud. Et ma olen ise mõelnud ajakirjanikuna ka, et ei, never ever, ma ei lähe kunagi sorkima kellegi lapsi, ma ei lähe sorkima haigeid inimesi, kui nendel on mingid haigused ja kui nad ise ei taha sellest rääkida. Ja ma ei taha see ja surnud inimesi ma ka ei torgi kunagi, et las nad olla. Et need on nagu minu jaoks pühad asjad, et las need jäävad. Aga lapsed ja näiteks minu ema puhul, et on mindud minu ema nagu kuidagi kaarega minust mööda on olnud selline tunne, et Anule me sellest nagu sellest soomusrüüst me nagu läbi ei pääse, et teda ei koti mitte miski, aga lähme siis kaarega ja lähme nagu ta ema juurde ja hakkame sealt sudima seda asja. Ja ema, kes on täiesti sinisilmne, üldse ei saa aru, et mis mõttes ja räägib kõik ausalt ära, et see on väga valus, nagu et sa lähed läbi ema. Et see on üks alatuse tipp ja vaat sellised asju ma ei andesta, et siis saab see ajakirjanik ja saab see, ma olen eluaegne vihamees siis, et see, ma ütlen, ma olen harva vihane ja ma olen harva, ma saan oma solvumistest ja kõikidest asjadest üle, aga minu lähikondlasi ei tohi puutuda, et pekske mind, loopige mind kividega, jah, ma olen selle ära teeninud, aga te ei saa minna nagu kõrval teid pidi nähes, et mind see ei mõjuta, aga lähme järsku rapsame ta lapsest kinni ja hakkame teda nagu sakutama, et see ei lähe mitte. Anu, kas sul on palju sõpru, päris sõpru? Seda ei tea kunagi, see näeb seda mingis teatud olukorras, et mul on hästi lähedasi sõpru, kellega ma võin jagada väga palju siit asju üldse, kui need inimesed, kes ma ümber on, me saame väga avameelsed olla, saame asjadest rääkida need õigete nimedega, aga olen ikkagi pidanud pettuma, et
et kes on ikka väga-väga lähedane ka olnud, siis mingis elusituatsioonis, kui midagi juhtub, siis sa tegelikult näed, et iga, ma arvan, igal inimesel on küüned enda poole ja minul endal samamoodi. Mina olen ka sõpru alt vedanud, et selles mõttes ma ei teagi, kas sellist päris tõelist sõprust ongi olemas, et seda ma võin ikkagi öelda oma õe puhul, et õde on mulle kõige lähedasem ja minu pere, aga mis need ülejäänud sõbrad seal ümber tiirlevad, vaat ei tea. Nad on väga toredad, ma saan suurepäraselt läbi, ma võin rääkida kõigest, kui mul on hädaolukord, ma võin. Sa saad aru, et see on see sõber, kui sa kell 3 öösel nutad seal ja elistad või oled uksed aga kraapimas ja ta suudab sind lohutada. See on sõber, aga vaat lõpuni, kas meil üldse ongi sõpru? Ma arvan, me lõpuni oleme kõik väga üksi. Tead, ma olen viimasel ajal mõelnud sellist asja, et oota, kas sa nagu nõustud minuga, et kui on mingisugused situatsioonid ja tegelikult situatsioonid ja olukorrad on ju kõik neutraalsed, et kuidas me anname oma enda emotsiooniga, siis kas me paneme sinna, kas see situatsioon ajab vihale, kas või me paneme sinna positiivse emotsiooni, ehk me anname sellele olukorrale just kui nagu siis ise selle mingi energia, et ja mina, ma arvan, et minu õppetund on praegu olla see, et üritada hoida ennast selles neutraalses soonis. Et mitte väga emotsioonid seda, kuidas sul on. Oota, see tuleb vanusega. Mida vanemaks saad, seda rahulikumaks on muutud. Et varasemal ajal, ma vaatan isegi töökollektiivis, kus ma olen olnud Justi peatoimetaja, Elu 24 peatoimetaja, nüüd ma töötan Õhtulehes, et nüüd ma olen nagu kala vees juba, mida ei ole mitteski asi närvi. Et just töö juures tulevad need emotsioonid kõige rohkem, et kui ma kunagi alustasin Justis, siis ma võisin, noh, ma tahtsin kõik asju ise teha, ma olin ise kõige targem ja ma läksin tühist asjade pärast endast välja. Praegu mul on selline tunne, issand jumal, ma ei tea, mulle võib taevas pähe kukkuda või mida iganes. Kuidagi esimene asi, seda õpetas muuses mulle ikkagi esimene juht sealt ajakirjast just selle omanik. Et ma mäletan, et kui tekisid sellised kohutavalt kriitilised situatsioonid, siis ja meie alati kaagutasime, rääkisime, mis kõik on valesti ja kõik on nii kohutav ja me ei tea üldse, kuidas sellest olukorrast välja tulla ja kõik on katastroof. Siis tema alati ütles, mis te pläkutate, võtke rahulikult, mis te kaagutate, mis valesti on. Mõelge selle peale, mida me nüüd teha võiksime. Rahunege maha, rahu, võta klaasikene konjakit või veini, rahunege maha ja mõtleme välja nüüd kähku, kuidas see olukord lahendada ja pärast arutame, kes süüdi oli ja mis valesti läks. Et ma olen alati mõelnud seda, et aitab küll, et ma ei viitsi enam närvi minna. Kui mingi asi läheb untsu ja täiesti peesse, siis ma kuidagi oskan nüüd nagu minna 3 sammu kaugemale ja seda situatsiooni kõrvalt kuidagi jälgida. Ma ei lähe närvi. Mind on väga keeruline närvi ajada. Kõige rohkem on mind rumalus närvi. Rumalatega ka jube lihtne. Mine kiida neid, mine tee pai neile. Et vanasti ma oleks seal mingid inimesed, ma oleks ma ära surnuks sõimanud ja ära tuuseldanud ja ma ei tea, mida teinud. Nüüd ma võtan, kui suu läheb kõrvu, miau. Lähen viindale pudeli šampanjat, isegi kiidan teda. Ma tean, et ta on loll kui laua jalg, ta on jube inimene ja ta on veel vastik inimene. Aga ei, ma räägin, tee oma vaenlastest oma parimad sõbrad ja sa oled võidumees. Nad ikka kavalusega ja närvi minemik, jummal. Kuigi samas kõik need esoteerikud ja kõik need nii-öelda inimesed tänapäeval ka ütlevad, vahel peab ikka korralikult närvi minema ja siis sa saad selle paha kõik endast välja. Muidu see jääb siia sisse kinni ja siis ma ei tea, mis kõik haigused tekivad sul on ju. See on ka õige, jumala pärast, et vahepeal peab
plahvatama ka nagu, jumala pärast plahvata siis õige inimese peale, et jumala pärast mitte oma lähikondlaste peale, oma heade sõprade, kamraadide peale, vali kohe mingi target, ma olen valinud, mul on üksid inimesi, kellest mul ei ole kahju, siis ma plahvatan nende peale nagu selle saasta välja, mul on täiesti ükskõik, mis nad must mõtlevad pärast või enne, kas me oleme sõbrad või tuttavad pärast seda ja mida ta mu kohta siis ütleb, aga ikkagi peab olema see välja elamise see aspekt ka. Aga seda peab nutikavalt. Aga vanusega rahuned maha. Täiesti. Mitte midagi ei kõiguta enam. Ma ei tea, mis võib endast välja ajada üldse täna. Ma ei ole praegu tegelikult neid kuninganna üritusi teinud palju. Võib-olla 1, 7, 8. Ja kõik need inimesed, keda ma olen kutsunud endale külla, saad aru, nad võnguvad kõik minuga ühel sagedusel, mis on nagu üliäge. Algatuseks ma ei saanud sellest nagu üldse aru, aga see avastus oli päris lahe. Nii et Anu, me oleme ühel võnkel. Ja see on nagu... Ma loodan, et ma olen ka teie võnkel nüüd. ja ma olen sulle üli tänulik, et sa siia tulid ja mul oli sinuga väga tore. Ja ma loodan, et kõigil teil ka. Aitäh! Aitäh sulle. Aitäh. Thank you.